Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Markô čih, črăn 4, glông 35 truh 41. Tơ tlam hrơi anŭn, Yêsu laĭ kơ gơñu: Nao bĕ ta pơ gah dih ia. Laih lui khul ană plơi pla, gơñu ba gơñu nao hlâo kơ gơñu dŏ laih amăng song. Hơmâo mơ̆n ƀing song pơkŏn tui ñu. Jing hơmâo angin kơthel kơtang, hăng ia tơtlĕk tlă amăng song, tơl song ƀiă ƀă kơ ia. Yêsu dŏ gah tlôn song, pĭt gơnang ƀơi hnal đal akŏ. Gơñu rao Yêsu Khua hăng laĭ kơ ñu: Ơ Nai, Ih ƀu pơngơ̆t ôh hă kơ ƀing ta či djai anai hă? Laih tơgŭ, Yêsu Khua kơhăk kơ angin, hăng hiăp kơ ia rơsĭ: Hơđong bĕ, iăt bĕ. Lơleh kơ angin, hăng jing hơđong tơmĭt. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Yua hơget gih huĭ tui anŭn? Gih aka ƀu hmâo pran đaŏ gưt ôh hă? Gơñu huĭ djơ̆ hir hăng laĭ tơdruă: Hlơi pô anai, tơl angin kơthel tôm ia rơsĭ luă gŭ kơ ñu mơ̆n?